Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар ду, цӀийндас дов даьлча шен зудчунна сий тӀе а кхийда, цул совнах цуьнан цӀахь болчарна сий тӀе а кхийда, хьан да иштта ву, хьан нана вуьшта ю бохуш. Я хьан дена хӀара хуьлийла, хьан нана важа хуьлийла бохуш. Шеко яц, вай цу хӀуманна жоп делла, делахь кхин цхьа оцу юха-юха хоьттуш хилча жоп ло вай. Бакъо яц цӀийнден сий тӀе кхийда, я шен зудчуьнга хьо хӀара ю, важа ю, масала, ирча цӀераш йолуш йолу акхарошийн цӀераш йохуш, цхьаволчо шайтӀа ду олу, масала, шен зудчунна вир ю олу, маймал ду олу, иштта кхидӀа а хьашт мел доцу цӀераш кхухкуш шен хӀусамнанна. Ткъа иза цуьнца Ӏаш, цуьнан хӀусамнана а хуьлу, цуьнан берийн нана а хуьлу иштта. Ткъа и цӀераш кхухкуш Ӏа иза. Иза чӀогӀа нийса хӀума дац. Цул совнаха нийса хӀума дац цӀахь болчу нехан сий тӀе кхийдар. Тунде, туннени, вай дайкиций ду, къонах вац шен ненахой а, шен тунцахой а ца лорург аьлла. Цундела шен гӀиллакх, шен дай Ӏадат лардан дезаш ду, Ӏалашдан дезаш ду, шарӀан дуьхьал доцуш долу. Цундела хьайн тунцахой лара безахь, хьайн ненахой а лара безахь, хьайн дехой а лара безахь. ТӀаккха дош деши ма даьллина, я хьо цхьа реза воцуш хӀума ма хиллина, хьуна хӀара хилийла, важа хилийла, хьо и ю, важа ю, хьан цӀахь берш иштта бу, вуьшта бу бохуш къамел дар, иза къонахчуьнгахь товш дац. Цундела элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хьадис ду Абу ХӀурайрас олуш: «ما أعاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط، إن اشتهاه أكله وإن كرهه تركه». Сахьихь хьадис ду хӀара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀаьллиг цкъа яаманна Ӏоттар ма ца йина. ЦӀаьллиг цкъа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яаманна Ӏоттар ца йина. Шена и езаеллехь йиъна цо, шена ца езаеллехь Ӏадитина цо. Масала, хӀара хӀун ю ахь йинарг? Кхин хӀумма ца хаьа хьуна. Ва иштта-вуьштта бохуш, веза ца вина иза. ТӀаккха мохь ца хьекхна цо. ТӀаккха хӀума даккха ца гӀоьртина иза. Зудчун сий тӀе ца кхийдина иза. Цундела мегар долуш хӀума дац иза. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар доккха масал и ма ду вайна. Къуръан чохь ма-аллара, сурату Тавба чохь тӀаьххьарлерчу аяташкахь а: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Аьлча къинхетаме хилара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сифат билгалдаьккхина кхузахь. Цундела къинхетаме хила везаш ву иза. ТӀаккха оьзда воцуш хила везаш вац иза. ТӀаккха Ӏиттарш еш хила везаш вац иза. ХӀумаш лоьхуш хила йиш йолуш вац къонах. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀиллакхехь, цуьнан амалехь дуьйцуш ду вайна. Иштта Ӏайшатегара хьадис, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «لم يكن فاحشا ولا متفحشا ولا ضخابا في الأسواق ولا يجري بالسيئة السيئة، ولا يجزي بالسيئة السيئة، ولكن يعفو ويصفح». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла вац боьха хӀумаш дуьйцуш, я стагана тӀе цӀе кхуллуш а, я цхьа бен-башха йоцуш базаршкахула волавелла лелаш а, я хилла вац иза вочу хӀуманна дуьхьал вон хӀума деш. Масала, шена цхьамма зен динехь, цунна дуьхьал зен деш хилла вац элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولكن يعفو ويصفح». Делахь хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къинтӀера волуш а, стагана неӀ буьтуш а. Цундела цо хӀун гойту аьлча, нагахь санна и цӀийнда къаьстина зудчунна оьзда доцу хӀумаш дуьйцуш валахь, цуьнан сий тӀе кхийдаш валахь, я цуьнан цӀахь болчарна тӀе къастийна, иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀ бац, иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакх дац. Цундела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана зина долу яаман реза вацахь, шена езахь юуш хилла цо, ца реза вацахь Ӏадъюьтуш хилла цо. Цуьнан маьӀна дац, цуьнга хӀумма ала йиш яц боху. Цуьнан маьӀна ду, масала, хӀара суна иштта езара, хӀара иштта ехьа ала мегар ду иза. Я хӀара дика яц ала а мегар ду. Амма везий веш, мохь хьоькхуш, тӀаккха оьзда доцу хӀумаш дуьйцуш, цӀахь болчарна тӀе а кхийдаш церан сий, иштта мегар дац иза. Хьайна дезарг ала а мегар ду, хӀара иштта хила деза, хӀара иштта хила ца деза, суна хӀара иштта езара, вуьшта езара, суна хӀара иштта ца еза ала мегар ду. Амма сий тӀе а кхийдаш, цӀахь болчеран сий тӀе а кхийдаш мегар дац иштта. Иштта неӀ а элчан бац, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна хьо цуьнгара масал эца гӀерташ, хьо бусалба ву бохуш валахь а, нехан сий тӀе а ца кхийдаш, хьайна дезарг дӀа а ала, хьайна дезарг дайта а дайта хьайн хӀусамнене. Хьажал, зуда, хӀара хӀума иштта хила деза, суна хӀара иштта деза, хӀара иштта ма хилийта ала. АллахӀ Дала охьабиллина неӀ бу вайна. Цунна оьзда доцу хӀумаш ца дуьйцуш. Нагахь санна гуттар а цхьа гена даьлла далахь, хӀара хӀума иштта цо шега далуш я цо деш дацахь иза. Цунна хьехар де, гӀуллакх ца хилахь, тӀаккха тоха цунна кӀедче, гӀуллакх ца хилахь, тӀаккха йита боху Дала. Амма оьзда доцу хӀумаш дуьйцуш а, хьан цӀахь берш иштта бу, хьо иштта ю, баха мегар дац. Валлаху аӀлам.